Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mawa uno muli ndi ine Blessings Chileuka. Tiyambe ndikuona mitu ya nkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha majaji atsopano aku bwalo lalikulu la milandu kuti agwire ntchito yawo motsata malamulo. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati mwambo ache wakulamba ndi wofunika polimbikitsa umodzi pakati pa anthu a m'maiko a Zambia, Mozambique ndi Malawi. Bungwe la World Vision lakhazikitsa ntchito yothandiza kulimbana ndi njala komanso kunyenchera pakati pa ana m'dziko muno. Takulandirani ku nkhani zathu. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza majaji atsopano aku High Court omwe awalumbiritsa dzulo kuti adzikagwira ntchito yawo mwaukadaulo. Dr. Chakwera amayankhula ku Kamuzu Palace ku Lilongwe pamwambo olumbiritsa majaji atsopano anayi aku khoti lalikulu m'dziko muno. Mayeso Chikadzula wafika ndi ripoti. I, Justice Kondwani Banda, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Judge of the High Court of Malawi. Mmodzimmodzi majaji atsopanowa analumbira pamaso pa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuti adzatumikira Malawi popititsa ntchito za malamulo komanso chilungamo patsogolo. Mawu ake polangiza majaji atsopanowa, President Chakwera wati umunthu ndi ofunikira kwambiri pogwira ntchitoyi. Pamenepa Dr. Chakwera walangiza majaji atsopanowa kuti adzigwira ntchito zawo mwadongosolo pofuna kutumikira mtundu wa Malawi. Mwazina Dr. Chakwera walangiza majajiwa kuti adzikagwira ntchito yawo modekha podzera kakumana ndi nyengo zosiyanasiyana pa ntchito yawo. Mkulu wa majaji m'dziko muno Justice Rezine Nzikamanda wati kusankhidwa kwa majaji atsopanowa kuthandiza kwambiri kuti milandu adzizenganso mwachangu. Tinacho chikhulupiriro chakuti kusankhidwa kwa majaji 4 amenewa kutithandiza kuti zimene timachita ntchito yathu imene timagwira ipite patsogolo. Tikudziwa kuti tikadali ochepa mwina tikufunika majaji odusa 90 koma pakali pano tikadali cha ma50 chakuti ndiye kuti ma58 thereabouts ndiye kuti kofunika be ena komabe amene abwerawa atithandiza kotero kuti tapatsa kale ma division a High Court kumene azikagwira ntchito. Poyankhula mwa majaji omwe awalumbiritsawa, Justice Thabo Kaluwa wati malangizo omwe President Chakwera wapereka afika mu nthawi yake. Justice Kaluwa mwazina wataonetsa kuti akagwiritsa ntchito nzeru zomwe ali nazo komanso akadaulo potumikira Malawi. Chinthu cha mtengo wapatali kusankhidwa ku ofesi imene ya jaji. Ine malo mwa anzanga enanso atatu amene talumbiritsidwa lero tachitenga kuti ndi chinthu cha ulemu kuti tigwire ntchito mu ofesi imeneyi. Tikukhulupirira kuti tigwiritsa ntchito ukadaulo wathu umene takhala tikugwiritsa ntchito monga ine uloya komanso iwo aja mu zintchito zimene amagwira. Tigwiritsa ntchito zimenezi mu ofesi ya jaji kuti tithandizire kupititsa patsogolo chilungamo. President atilangiza ndipo zimene alangiza za nzeru kwambiri tikuona ngati zabwera mu nthawi yabwino. Ndikofunika kwambiri kuti tizikakhala adongosolo. Ino monga mukudziwa ntchito ya majaji ndi ntchito yovuta kwambiri. Amalawi akhala kudandaula kuti milandu ndi ambiri mwina siku yenda mwachangu. Ndikukhulupirira kuti chimodzi mwa solution kuvuto limene ndikukhala wadongosolo ngati mmene atilangizira President komanso ogwira mtima odekha. Ena mwa majaji atsopano omwe alumbiritsawa nkuphatikizapo Justice Kondwani Banda imwe anali registrar wa bwalo lalikulu la milandu a Supreme komanso ku High Court, Justice Madalitso Khoso Chimwaza komanso Justice Edina Bodole. Kusankhidwa kwa majajiwa kothandiza kuti chiwerengero cha majaji chifike pa 58 tsopano. Pamwambowu panali akuluakulu osiyanasiyana aboma. So help me God. Mayeso Chikadzula, MBC, Kamuzu Palace, Lilongwe. Mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera wapempha atsikana kumapewa mchitidwe ogonana komanso kulowa m'banja ali achichepere kuti dziko lino likwaniritse malingaliro othetsa vuto la fistula pomafika mchaka cha 2030. Madamu Monica Chakwera amalankhula ku Nkhotakota pa zochitika za pa tsiku loganizira matenda a fistula.
Padakali pano dziko la Iceland lalonjeza kupitiriza kuthandiza pa ntchito yothana ndi vutoli mdziko muno. Eunice Jovu ali ndi ripoti. Vuto la fistula limagwirizana kwambiri ndi kusalana komwe kumadza kamba kuti amayi kapena atsikana omwe apezeka amataya mkodzo kapena chimbudzi mosazindikira. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera polankhula pa tsiku lokumbukira vutoli anachenjeza atsikana kuti adzipitiriza sukulu komanso kupewa kuchita zachiwerewere komanso kulowa m'banja la achichepere kuti apewe vutoli. Madam Chakwera anati vuto la fistula ndi lochuluka pakati pa amayi achichepere komanso limapitirira kwambiri kamba ka umphawi poti kuti amayi otere apeze thandizo la zachipatala zimakhala zovuta. Amamvera zimene amakuwuzani ndi mavidiyo aliko masiku ano mafoni wakachanchani kungochosapo pa foni pano musamazioni yayi muzingokhala basi mukhala bwinobwino mpaka mukhale zaka zokwanira bwino kuti mutenge mimba osamatenga mimba msanga ayi osamakwatiranso msanga ayi. Ndipo nkulankhula kwake wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Dauti alangiza amayi ndi atsikana omwe ali ndi vuto la fistula kuti adzipita ku chipatala ponena kuti mdziko muno muli mwayi wa thandizo lokuti amayiwa akhoza kuchira ku nthendayi. Ndipo wapampando yemwe amayang'anira ntchito za fistula mdziko muno Dr. Grace Chiwudzu anati amayi oposa 20,000 mdziko muno akukhala ndi vuto la fistula. Dr. Chiwudzu anati kuti vuto lichepe amayi akuyenera kupewa kubereka ana kudzera kwa azamba zomwe akuti zimakuziriza vutoli. Amala anzanga tendigwirane manja ma 2030 vuto la fistula ikhale kuti tathana nayo andikhoza kutheka sechipatala okhamira ngathese amene tingathese ndifeyo fika mvuto yakatipeza tendithamangire kuchipatala. Ndipo polankhulapo poyambirira kazembe wa dziko la Iceland kuno ku Malawi David Beanason anati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi ku ntchito zothana ndi fistula. Chipatala chomwe chimathandiza vuto la fistula mdziko muno chili ku Bwaira m'boma la Lilongwe ndipo amayi oposa 350 amathandizidwa chaka ndi chaka. Chipatalachi chinathandiziranso kuphunzitsa anthu ena ogwira ntchito za chipatala oposa 1000 omwe akugwira ntchitoyi mu zipatala zosiyanasiyana mdziko muno. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Nkhotakota. Nduna ya zaumodzi ndi chikhalidwe Richard Chimwendo Banda yati mwambo wakulamba wa achewa m'mayiko a Malawi, Mozambique ndi Zambia ndofunika polimbikitsa umodzi pakati pa anthu a m'mayikowa. Achimwendo Banda ayankhula izi kulikulu la achewa ku Mkayika m'boma la Katete ku Zambia atayimirira President Chakwera pa mwambo wakulamba wa chaka chino. Mark Alan Mapinda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chisomo Break. Phwando la chikhalidweli amakondolera kumapeto kwa mwezi wa August chaka ndi chaka pomwe achewa ochokera m'mayiko a Malawi, Mozambique ndi Zambia amasonkhana malo amodzi. Anthu a m'mayiko atatuwa amakhamukira ku Mkayika m'boma la Katete ku Zambia kudzapereka ulemu kwa mfumu yayikulu ya achewa Kalonga Gawaundi. Kumwambowu mafumu amapereka zomwe zikuchitika m'madera mwawo monga ntchito zachitukuko ndi mavuto omwe akukumana nawo komanso kupereka mphatso kwa mfumu yawoyi. Mu uthenga wake wapadera omwe anawerenga ndi omuyimirira, Kalonga Gawaundi walimbikitsa nkhani za maphunziro pakati pa achinyamata, kuletsa miyambo ina yomwe ingalimbikitse kufala kwa matenda a AIDS ndi matenda ena opatsirana pogonana, komanso kuti anthu azikhala mwabata ndi mtendere. Mkuyankhula kwake, mlendo olemekezeka pa mwambowu yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema wayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa achewa a m'mayiko a Malawi, Mozambique ndi Zambia. Ndipo poyankhula ndi MBC, nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe Richard Chimwendo Banda yomwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kumwambo wa chaka chino wati mwambo wakulamba ndi chida chomwe chikuluzanitsa anthu a chikhalidwe cha achewa. Mayiko athuwa ndi amodzi anangogawanikana pa zifukwa zingapo.
Mozambiki, ku Malawi, ku Zimbabwe, ngakhale ku Zambia kono. Tonse ndife ana amodzi. Ziyankhulo zathu zofanana, chikhalidwe chathu chofanana, mavuto athu ngofanana. Kunali kofunikira kwambiri kuti apresident atitume tidzakhale nawo. Mkumano wa achewa umachitika chaka ndi chaka, ndipo achewa amenewa ali maboma maiko angapo. Ndiye ifeyo ngati dziko la Malawi tilinso ndi achewa ochuluka. Timayenera kudzakhala nawo limodzi anzathu, kudzacheza nawo, kudzaphunzira zingapo, kulimbikitsa kugwirizana wathu komanso kutukula chikhalidwe chathu kuti chipite patsogolo. Pothirirapo ndemanga pamutu wa chaka chino wa mwambo wakulamba, ndunayi yati magulu achikhalidwe adzikhala patsogolo kulimbikitsa kusamala za chilengedwe pofuna kuthana ndi vuto la kusintha kwa nyengo komanso kugwiritsa ntchito njira zamakono za ulimi kuti njala ikhale mbiri yakale. Chachikulu kwambiri anthu akuno akuoneka kuti apita patsogolo. Makampani apaderadera ochita ntchito za malonda ayika chidwi chawo ndi kuthandizira kuti mikumano imene ikhale yopambana. Panopa kunoko adayamba pamande udzafika lero, ndipo kuli anthu oposa pafupifupi 1 million amene abwera kumwambo ngati umenewu. Komanso ntchito za malonda zochuluka zimene zachitika kumwambo ngati umenewu. Anthu atukuka miyoyo yawo, aphunzira zinthu zambiri, komanso tayanjanitsa anthu a maiko. Komanso ndikuti amalonda waja, malonda awo awatukula apita patsogolo. Alendo ochokera mdziko la Zambia komanso achewa m'maiko atatuwa anasangalatsidwa ndi magule osiyanasiyana monga gule wamkulu, makanja, mganda, gologolo, kungotchulapo chepa chabe. Dziko la Malawi lomwe likutsogolera gulu la maiko 45 omwe akukwera kumene pa zokambirana za kusintha kwa nyengo likuchititsa msonkhano waukulu okambirana za ndondomeko zomwe maikowa angatsate polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Msonkhanowu ukuchitikira ku Lilongwe. Nayo mtolankhani wathu McDonald Chiwayula ndi nkhani yonse. Polankhula potsegulira msonkhano wa gulu lokambirana za kusintha kwa nyengo loyimira maiko osatukuka, mlembi wamkulu mu nduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Yusufu Nkungula atsimikiza zakufunika kwa msonkhanowu ponena kuti maikowa akuyenera kuyankhula ndi liwu limodzi ndi kukonza ndondomeko zomwe zikuunikira njira zabwino zomwe maikowa angatsate polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Ankungula ati pamene dziko la Malawi likukonzekera msonkhano wa namba 29 wa Conference of the Parties to United Nations Framework Convention on Climate Change kapena COP29 pakufunikira kuunika malonjezo amene maiko olemera analonjeza koma sanachedwe kufotokoza zamomwe dziko la Malawi lapindulira pochita nawo misonkhanoyi. Pano ndilokondwa kunena kuti tayambako ndithu kupeza phindu. Phindu loyamba ndi limene azathu a the government of Scotland, boma la Scotland linalonjeza kuti litithandiza ndi $2.5 million. Mwina Malawi kwaja tikhoza kuti about 5 billion. Kungochita estimate chabe. Zimene zabwera kale mdziko lino atalonjeza nthawi ya msonkhano umene uja ku Dubai chaka chatha. Ndipo zimene zabwera kudzera mbungwe limene amati Give Direct la ku UK limenenso likugwira ntchito zake m'Malawi muno. Ndipo tathandiza ma households ambiri kapena kuti mabanja ambiri. Komanso tayamba kulandira ndalama kuchokera ku mabungwe ena amene amatithandiza ngati GCF komanso JEF. Maproject ena ali mpipeline amene tithe kupezako ndalama. Ndipo ndilokondwanso pano kulengeza kuti kudzera ku Ministry of Finance komanso kudzera ku GCF ngakhale FAO talandira $52 million. Imene mwina ndipafupi mwina ikhoza kuti mwina so ikwana 100 billion Malawi kwacha imene ithandizire ntchito za ulimi komanso ntchito za kusintha kwa nyengo ngakhale kuthandiza anthu osaukitsitsa maboma osiyanasiyana kuti agwire ntchito yawo pochepetsa ululu umene ukubera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Pothirapo ndemanga mmodzi wa akuluakulu ku ndunawu ataonga mbale Luka anatsindika kufunika kuchitapo kanthu pa za nyengo ponena kuti mavuto omwe akudza kamba ka kusintha kwa nyengo akuchuluka mwachangu kuposa momwe zokambirana zolimbana ndi mavuto wa zikuyendera. Iwo ati pakufunika kuchita zokambiranazi ndi kutsatira zomwe agwirizana mwachangu. Pofotokoza mwachidule wa pampando wa gulu la lomwe likuchita zokambiranazi a Evans Njewa atsindika zolinga za msonkhano pofotokozanso ganizo pokhazikitsa ofesi yomwe ionetsetse kupitiriza komanso kuyimira maikowa pa zokambirana za kusintha kwa nyengo. Anthu omwe atenga nawo gawo pa zokambiranazi ndi mabungwe ya boma ndi mabungwe omwe si aboma kuphatikiza katswiri za nyengo ochokera m'maikowa komanso atolankhani olemba za chilengedwe monga bungwe la Association of Environmental Journalists
IJ mdziko muno. McDonald Chiwayula, MBC News, Lilongwe. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha majaji atsopano akubwalo lalikulu la milandu kuti agwire ntchito yawo motsata malamulo. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati mwambo achewa wakulamba ndi wofunika polimbikitsa umodzi pakati pa anthu a m'mayiko a Zambia, Mozambique ndi Malawi. Bungwe la World Vision lakhazikitsa ntchito yothandiza kulimbana ndi njala komanso kunyenchera pakati pa ana mdziko muno. Takulandiranso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lati nzokhumudwitsa kuti anthu osaposa 36 mwa 100 aliwonse kuno ku Malawi ndi omwe amagwiritsa ntchito intaneti. Bungwe lilati chiwerengerochi nchochepa kuyerekeza ndi maiko ena a mu SADC. Mkulu wa MACRA Daud Suleiman wanena izi ku Blantyre pamene MACRA imapereka layisensi yatsopano ku kampani ya TNM kuti ipitirize kugwira ntchito zake kwa zaka zina 10. Moyo masiku ano wapita mu mbali imene ya digital, zochitachita za anthu zapita ku digital, kachitidwe kamalonda zalowa ku digital. Ngati munthu akufunanso kuti apeze ngakhale ntchito zachipatala masiku ano zimezi zimapezeka mu makina a kompyuta ndi makina amafoni amanja. Ndi pa Malawi 100 aliwonse Malawi 36 ndi amene akumatha kugwiritsa ntchito zipangizo zimene zikulumikiza ku intaneti. Iyi nkhani yabwino chifukwa chakuti zikuonetseratu kuti Amalawi ambiri opitirira 70 pa Malawi 100 sakutha kugwiritsa ntchito makina amanja amene akulumikiza ku intaneti. Koma Amalawi ali nawo makina amanja amene pachichewa timati mamose walero. Ndi ife chimene tikufuna nchakuti tionjezere chiwerengero cha Amalawi amene akugwiritsa ntchito mafoni amanja kuti adzithe kugwiritsa ntchito intaneti. Cholinga chake nchakuti mwayi umene ena onse amene akumaupeza pa makina intaneti amene zifikire kwa Amalawi onse. Izi zilimbikitsa kuti ntchito za boma zikhale zophweka chifukwa tsopano ndikuti zikafika pamenepo munthu sakuyenera kuti ayende akadikirire ku immigration tsiku lonse kapena wiki yonse akudikirira kuti apange apply passport. Zimenezi Amalawi adzitopanga pa foni, osafika aso ndi ku office ya immigration kapena ku road traffic mpaka na passport yawo ija kutuluka, ndipo passport yawo ija izitumizidwa, ndipo azathu amtengatenga kunyamula kudza kusiyira passport yako pa khomo pako. Ndipo mmawu ake wapampando wa board ya kampani ya TNM Ted Sauti Phiri wati mpofunika kuti pakhale mgwirizano pakati pa kampani za lamya mdziko muno a MACRA ndi boma kuti izi zisinthe. Chindunji tonsefe mudziko muno tisakhala okhutira kuti anthu 36 okha pa 100 ndi amene ali ndi internet. Ndiye kuti pena pake zikutilephera fika ngakhale mu SADC muno ndiye kuti ndife okhala ngati chitseka khomo. So ndiye kuti ndofuna kuti tivale dzilimbe tionetsetse sindekuti TNM yokha, boma kambali kake, ife a TNM ndi kambali kathu, komanso zokonza zamagetsi ali ndi kambali kawo. Kakale pali zinthu zambiri mitengo imene maduty ewa mbali tisinthe zinthu kuti m'malo muno internet penetration ikhale paliponse. Msonkhano wa phungu aku nyumba ya malamulo wayamba dzulo ku Lilongwe. Pofotokozera nyumba momwe ntchito za ku nduna wa zokopa alendo zikuyendera, nduna mu ndunawo Avera Kamtukule yalimbikitsa anthu kuti agwirane pokweza ndi kulimbikitsa ntchito zokopa alendo. Olive Phiri wadza ndi ripotiri. Zokambirana za phungu zayamba lolemba ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Pa tsiku loyambali nduna yoona zokopa alendo Avera Kamtukule anapereka ripoti pa zomwe boma likuchita pofuna kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. Akamtukule anati anthu mdziko muno ali ndi udindo waukulu wokopa anthu akunja ndi cholinga chokopa alendo ambiri kudzacheza mdziko muno. Iwo anati unduna wawo ukukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zomwe cholinga chake ndi kutukula ntchito zokopa alendo. Malinga ndi Akamtukule, mbali yoona zokopa alendo yaonetsa kuthekera kopititsa chuma cha dziko lino patsogolo. Iwo anatinso phungu wina aliyense agwire ntchito ndi undunawu pofuna kutukula malo okopa alendo
omwe angapezeke m'madera awo. mafunso amene anafunsa aphungu ndochuluka kwambiri koma kwakukulu mwina lerolo panali chiyembekezo chonena kuti nthawi imene timakumana komalizira anandipempha aphungu kunena kuti ndinenepo ndiunikirepo kunena kuti kodi president achotsa kuti maiko 79 azikamabwera kumalawi kunoko asamalipire visa kodi zimene zikutanthauza chani komanso ife ngati dziko tipindula bwanji makamaka pa nkhani yoona zokopa alendo. Ndiye panali statement imeneyo komanso aphungu ankafuna kuti adziwe zonena kuti kodi ntchito yokopa alendo m'malawi munomwe ikuyenda bwanji, tipereke update kuti zinthu zikuyenda bwanji, ma project amene alipo ndotani. Ndiye ine naona ngati nchanzeru kunena kuti mwina ndingotenga zinthu ziwiri zingoziphatikiza ndi kupereka statement ndi zimene machita lero kupereka update pa zinthu zimene zikukhala zikuchitika komanso kulongosolerapo kunena kuti kodi mmene ananena president kuti akuchotsa visa requirements ya ma 79 countries kuthandiza chani ndipo ife tipindula motani komanso mwina mavuto amene alipo pakali panopa pa ntchito zokopa alendo ndatiwo ndiye tikuthana nawonso bwanji. Inali yoyamba nkhani imene makamba komano ndi munaona kuti almost tsiku lonse aphungu anali ndi chidwi chimene chinandisangasa kwambiri kunena kuti anthu akuzindikira kuzonena kuti nkhani zokopa alendo zitati mwina tiperekeko chidwi zikhoza kupeza kuti zikutulukula kwambiri chitukuko kapena chuma cha dziko linolo. Phungu wa dera la Mangochi North Abel Jambo anali mmodzi mwa aphungu omwe anayamikira unduna woona zokopa alendo kamba ka zinthu zomwe akwanitsa kuchita kufikira lero. Ajambo anapempha undunawo kuti uyikenso chidwi pa chilumba chapakati pa Makanjira komanso Mankebe chomwe anati ndi malo ena omwe ali ndi kuthekera kokopa alendo. Kutsa kunena kuti tatisate zimene zizizi dziko lathu litakhala pamwamba kwambiri mutenge maiko anzathu ena timachoka pano kupita ku Zanzibar ndi nkhani ya tourism, anthu amachoka pano kupita ku Madagascar nkhani ya tourism, ena amapita ku Pemba, amapita maiko siyana even ku Durban ku even Cape Town kucha mutati mpite anthu amakakwera to Table Mountain nkhani yake ndiyo makhala chani ya tourism yomwe imatobweretsa ndalama zambiri muziko. Pakadali pano zokambirana mnyumbayi zayamba zayima kufikira lachiwiri mmawa. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mafumu ena kumangochi adandaula ndi khalidwe la aphungu ena omwe akuti adathawa m'madera omwe anawasankha ndipo akhazikika ku madera atsopano omwe bungwe la Malawi Electoral Commission lakhazikitsa panopa. Mfumu Chindamba yomwe dera lake lili kumpoto chakumvuma bomalo yalankhula izi pa msonkhano omwe anachititsa kansala wa chipani cha MCP Hassan Chikuta. Tili ndi ripoti ili. Mwezi wa April mchaka cha 2021 bungwe loona za chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC lidayamba ntchito yochepetsa kukula kwa ma constituency ena mdziko muno ndipo mapeto ake kunabadwa ma constituency atsopano. Bungweli lidachita izi pofuna kuonetsetsa kuti zitukuko zizifikira madera onse mosavuta. Ngakhale zili chomwechi zadziwika kuti m'madera ena aphungu aku nyumba ya malamulo athawa m'madera awo omwe anthu adawasankha ndipo akulimbikira kugwira ntchito madera atsopano kuti awasankhe kumeneko ndipo malingana ndi mfumu Chindamba ya ku Malindi zimenezi zikubwezeretsa chitukuko pambuyo. Iwo ati constituency yawo Mangochi North East phungu wawo a Idi Carlos adathawa kalekale ndipo zitukuko zambiri zomwe zafika m'mudzi mwawo ndi chifukwa cha kansala wawo Hassan Chikuta. MP amene tinaye amene analipo kunoko anati jampata cha constituency iyi ndiye MP yokuti akatipemphere chitukuko kudera kuno kulibe amene timadali apakali pa kansala Hassan Chikuta ndi amene chitukuko ichi chomwe tikunenachi chabwera mu nthawi yayiyeyi koma tinene kuti ndi MP amene amatekera chitukuko parliament kupanga pena kupanga present kudera lino la North East constituency kulibe. MBC itafunsa phunguyo a Idi Carlos sadakane kuti malingaliro okayimira dera latsopanolo ali nawo komabe anati ndalama za chitukuko zonse zomwe amalandira ku nyumba ya malamulo zikupita ku Mangochi North East. Zomwe akulankhula mafumuzo nzabodza. Ineyo of course ngakhale kuti constituency ayigawa koma sipanopo ndi 2025 padakali pano ine ngati ndikutumikira constituency ya Mangochi North East. So far taonena kuti even ndalama za CDF atazikweza chonchicha ine padakali pano mmodzi mwa mfumu a Chindamba ndikuamangira school block yoti ide close to 65 million. Ndipo mmawu ake kansala Hassan Chikuta wati apitiriza masomphenya ake okhazikitsa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana mderalo. Ku Malindi kuli mavuto ochuluka kwambiri ndipo mavuto kuno ndionena kuti mwina kuti tiyambe kugamba panopa mwina anso mpaka na zuwa lilowa ndiye ndinaona kunena kuti pamene Dr. Lazarus Makathi Chakwera akupitiriza udindo wawo wa president nanenso ndikalo limodzi kukhala mphungu wa dera lino la Mangochi North East. Msonkhanowo anawukonza ngati njira imodzi yopititsa patsogolo ntchito za chitukuko zomwe chipani cha MCP chakhazikitsa mderalo. Dave Umar, MBC.
wansembe wa chikatolika bambo Claude Bocha omwenso amadziwika ndi dzina loti achisale amwalira ku chipatala cha Kamuzu Central ku Lilongwe. Iwo anali katswiri mu nkhani za chikhalidwe cha Malawi ndipo kwa zaka zoposa 40 anali akupanga kafukufuku wa miyambo, zikhalidwe ndi ziyankhulo za Malawi. Ambiri adzawakumbukira pokhazikitsa malo azachikhalidwe a Kungoni Center for Cultural and Arts pamuwa ku boma la Dedza. Mishoni ya Muwa anayikhazikitsa mchaka cha 1902. Tikatere tatsiriza nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha majaji atsopano aku bwalo lalikulu la milandu kuti agwire ntchito yawo motsata malamulo. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati mwambo achewa wakulamba ndi wofunika polimbikitsa umodzi pakati pa anthu a m'mayiko a Zambia, Mozambique ndi Malawi. Bungwe la World Vision lakhazikitsa ntchito yothandiza kulimbana ndi njala komanso kunyentchera pakati pa ana m'dziko muno. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse.